iti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaeman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadagiti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umay mang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisen da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income or nosan ken idrama dito'y programa tayo lagip ti napalabas. Naimbang nga orasyo amin papagayam. Sapay kumata adda kayo iti nasayaat a kasasaad, kabayatan ti ingkay panagdengdengeg dito'y programa tayo. Ti surat nga intay kan biag ita, ket nagapo kan ipagayam tayo nga Marco. Ngem sakbay na, makablaawan man pay da Ma'am Marjorie Bubila, ni Ma'am Emmy Mariomes, ni Ma'am Magdalena Kawili, ni Ma'am Lisa Duldulaw, kastamatan ka ni Ma'am Gemma Frutas, makablaawan met ni MOD's freelancer kani Mare Anong Letes. Makablaawan kayo amin kakabsat nga awan ti malabsan. Pagyamanak unay ti ingkay panagdengdengeg ken panagkom-comment dito'y channel tayo. Bueno papagayam, intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni pagayam tayo nga Marco. Kastoy man ti linaon ti surat na. Dear Miss F, ilinged nak kumalatan itinagan nga Marco. Pagyamanak unay, numapili yumat nga idrama to'y padas ko. Upat kami nga agkakabsat, nasapa apimusay ti amami gapu iti sakit. Awan na talgad at trabaho ti inami, isu nga nagsisina kami nga agkakabsat tapno mabiyag kami. Inala ti kabsat day ditatang ti may kadwa kabsat ko. Ti may katlo kat addamot iti ayan ti kabsat ni Nanang. Nabati iti puder ni Nanang ti naudi. Idinto tanagyanak met iti ayan ti ikit ko akabsat met laeng ni Nanang. Kadagidi agundaway kasladyak ammo ti kaipapanan ti makunkuna a pamilya. Ngamin kadagiti amin a nagyanak jak narik na ti panangipateg ta kanyak kas kapamilya. Puro rigat ken sakit ti nagdalanak. Katapno nalawag ti amin, kastoy man ti pakabuklan na. Mabisiin ang unay na. Adda nga ta imbati niyan tinora kanak. Kitak man iti kaldero na din na poy. Di pa'y mat naugasan ti kaldero. Anda pa'y iti pa nabati. Isun ti kanak. Kitak man ti paryok. Ang mga nuad da pa'y nabati uray mantika lang ti adobo. Adda mat. Dahituin ti kanak. Mabsugak mat siguron. Marco! Marco! Umay ka man ditoy! Ni Uncle Kaloy da dya. Kaslagong ungat. Apay nga ta. Apay ka di Uncle. Apay tarupa! Anay ko. Apay nga agtapis kayo Uncle. Anya ti basol ko. Di mo't imbaga ken kawasingan ti Jeep tapno nalinis nga ibiyahe kinton madamdama. Uwi na singak mo't itayan Uncle. Kita man analayang no nawasingam. Nakataptapaw. Saya ating matitrabaho Marco. Tapno damat serbim apalpalamutan mi dito balay. Ay, anya ka di ba na, tinaramid mo, Marcaw. Bagbagam, dahil tasadot akaanakam Tanusan, mabalin nan ti pumanaw. Isupay apalpalamutan, ha? No anya timbaga ni Kaloy, aramidam, tungpalam, dagiti ibagbaganakin ka, iti kasta saan ka masaktan. Maawatam! Oo, nanti.
Jakon maanusan ti kinaulpit dante ka ng kanyak. Iso na say-sayat lang na pumanawak sa dito eh. Panagkunak. Awan na sayat amasakbayak iti puderda. Makamuditan no sa dino ti pakadanunak. Pumanaw akong dito eh. Markaw! Markaw! Sa dino ti ayan mau! Aldawan ngam di ka payla nakaluto iti pamigatan. Nagadupay ti inawan. Apaya di ka payla nakainaw, Markaw! Ay, Nora. Oh, apay. Nagtalawsan ginalay nga kaanakam. Tawan mo dagiti kawusnan iti kabinet iti budiga. Anya? Ti Maday. Nagtripan na pa'y abinuong ti silaw ti Jeep. Ay, just kay. Sigurado adakkel ti gastusak iti dayjay. Ay, natiawanan bay na Marco. Pumanaw lang arudan. Nangibati pa iti parikot ti salbag. Kasano da ito yan? Nabasbasa ako na. Agraman ti baga naglaon kadag iti badok. Di matla sumardeng aminin ti tudo. Jak pa yan namuno sa dino ti ayan ko. Ha? Ada sumungod ako, Che. Ala, amangan no kasla kadag iti mabuy-buya iti pelikula. Amangan no alanak ti driver ket ipanak iti adayo. Amangan no patayin dak. Ay, Diyos ko, di nakbaybayan. Isuron mo niya ti aramidek. Iho, anya teraramidim din na. Apay nga kalkalintuduan ka, Ha? Kwa, sir? sa dino ti papanam. Umay kalumugan di ti kotsik. Itulod ka no sa dino ti papanam. Ha? When, sir? Nagimas matan. Nagimas talaga. Oh, inayadam ti mga niho. Di kagta nagtaado pa ti makan. Awan ka agaw mo, isungay nayadam ti makan. Ngal-ngal manay bag. Pasensya kayo, sir. Ma'am, mabisbisi na kami na talaga. Sige lang, iho. Kadwam timagan. Di kag babain. Adupay timakan. Mangan ka amangan. Kayat mo, taagnad kan dito'y balay, Marco? Ha? No kayat mo, ampunan da kan. Agpaiso? Saan na ka pa'y nga amunay nga marik nami ti kinasaya at mga tao? Agyamanak, ma'am. Anya ka din tayo kinunami tayo, iho? Naulpi ti ikit kan angkel mo? Uwan, sir. Naulpit na nga asawa kanya. Kanayon nakmat nakabilin ti asawa ni Auntie Nora. Iso ka diti akin kapuanan iti limitem di tayo, ma'am? Uwan, sir. Anya ti yer mo kumaitan? Dua tawanan na nagsardang ang iti panagadal ko, sir. Di ka madanagan, Marco. Pagadalan da ka. Agpaiso, ma'am. Ay na, agyaman ako unay kada kayo, sir. Ma'am. Auntie Delia! Auntie Delia! Auntie! Oh, ay iha, nakaumay ka mat. Ay, wan auntie, imbaon nak ngamin ni mama. Umay ko kano itadtoy linuto na nga cassava cake. Aramanan nyo kano. Ay na, nagsayaatan. Ay, iyag mo nga rod kay kabil ko pa'y itiref. Meriendaan minto inton malam. Ay, wan gayam. Adayam amukan ka ay iha. Ha? Asino auntie? Marco! Marco, iho! Umay ka man, bit! Sino ang Marco day tanti? Ampun mi kani uncle mo. Ha? Amuyo ka di? Inton kwan, agtatakaw day tataw. Apay ka di, Auntie Delia. Ha? Marco, iho. Ni Ivy, kaanakak. Ha? Naimbagang oras mo, ma'am. Hello, Marco. Nice to meet you. Ivy, iha. Ang mga numabalin mo at tulungan ni Marco para iti panag-enroll na inton bigat. Ay, un, auntie. Awan parikot iti dayta. Uray pa itan.
Mapan kami pa'y ngamin itimol ita iha. Kuyugak ni Marco agumatang ka dagiti kasapulan na nga agadal. Mapan kami pa'y agpadait iti uniform na. Ay, kasta ka di, auntie? Okay. Sa paag to lang aro din ti umay dito inton bigat. Agawid tan, Ivy. Amangan ngamin no birbirukan na kon daan ti Delia kan Uncle Edward. Madamdam apay. Nasapa pa'y oh. Ilim na kan siya init, oh. Sumip nga ton. Diyak kaya ti marabyan nga agawid. Mabutin ka ka di? Ha? Saan mat? Amom ka di? Nga idi imbaga ni Auntie Delia nga daampon da. Kat sabali ti aday ti panunot ko. Kasla kay ka dagiti mabuybuya iti pelikula. Nga da dagiti ampon nga agtatakaw. Wenno patayen da dagiti nangampon kadakwada. Dagiti psychopath. Day tamot lang tinapanunot ko. Idi nakitak ni Uncle Edward. Nang runa, idi nagsardong iti batog ko. Agpaiso? Wen, Agpada ta siguro ang mahilig nga agbuya iti horror. wen nga rod. Ado dagiti banag nga agparparehas ta. Adayo na saysayate ka sa sahad mo, Ivy. Nga minsan mo napadasan tinagrigat. Numabalbalin. Jakon kaya't asublian pa dagiti gundaway nga awanak pa dito eh. Pirmi arigat ko idi. Mabisbisi nanak idi. Pasarawang kanak. Tadidak mo't ibat siyan da ang kalakan anti. Kabilin nak pa iti asawa ti antik ah. Naulpit da kanyak. Kaslasaan ataw ti trato da kanyak. Ang napalabasan day jay, Marco. Napintas itan ti biyag mo. Adan mako na a pamilyam. Amom, adadag iti gundaway mabutbutay ngak. Mabutbutang? Anya kay kumatipagbot ngam? Nga amangan no, tagtagainip lang dagiti mapaspasama kita kanyak. Amangan no mapukaw kung tumod lang da antidelya ka ng Uncle Edward. Mabuti nga kamawan ti pamilya. Amapukawan iti balaya pag naedan. Amangan no mapukaw dagiti tao amang ipatpatag kanyak, Ivy. Edward, agpalas ka ang tamangan tayon. Apay lakay, anya ka din ti mapaspasamakan ka. Kasla, agkupit ni barokong ko. Anya, Marigata nang umangas. tinasayat, itaray da kan iti ospital. Edward, Edward! Agriing ka! Edward! Marco! Agriing ka! Itaray ta iti ospital ni Uncle mo, Edward! Anya tinapasama ka ni Uncle Edward, Auntie! Ay, Uncle! Uncle! Uncle Edward! Uncle Edward! Uncle! Tagainip lang, gayam. Uncle Edward? Adda kayo dito eh? Wen, kasang-sangbot ko launay. Apay. Uncle Edward? No, day, apay yan. Apay ngay narakop na. Anyat napasamakan ka. Kuang amin, Uncle. Nagsagit ka pa yan. Apay ka di. Anya tinapasamak yun ditoy. Jakmat amo iti dayto nga ubing. Tanagtagtagainap sa. Pasensya kayo, nanti. Uncle. Apay iho, nabangungot ka ka di. No naglawamot ngamin iti silid mo. Apay nga dito'y kapay sofa, dito'y salas a naturog. Nabannog kan sa kadagiti aramidam a research paper. Ante, Uncle. Agan-anad kayo akanayon, Wen. No, damarik na na sakit. Agpa-check up kayo dagos. Diyo ko mabaybay anti bagiyo. Ang mga nudyak kabaylan, o dadakay sa mapasama kada kayo. Ha? Unay kat na ito'y nga ubingan. Apay, natagtagainap mo ka ding at dadakas anapasamak kada kami ka ni uncle mo? Ha? Di ka madanagan iho. Tanapigsa kami pa'y. Awan, ti sakit mi ka ni Auntie Madelia. Tanasalunat kami. Napigpig sa kami pa'y agam no ang agtrabaho iti talon. Marco iho, di kagdanag tasan kan amapukawan iti pamilya. Adda kami la dito kani Auntie Madelia.
Da kami ti agbali na pamilyam. Aginggat si bibiyag kami pailang. Agyaman ako ni auntie, uncle. Mala, husto daytan. Tinasaya at mangantayo kit din. Nakadasaran ti pangrabyan tayo. Mala, intayon iti kusina ta mangantayon. Lakay, magustuhan nga ta ni Marco nagitiin sa ganat ha? Sana napili ni Marco, bakit? Sigurado ang magustuhan na. Nang runa day ta cake na. Aday ta. Auntie, uncle, adakon. Happy, birthday! Ha? Ay, ala, nagtaktak kayo pailang, auntie, uncle. Lakaya kon. Saanan nga uso ti handa-handa. Saan ba't amabalin nga awan handam, iho? Kung ngagpaiso. Alakid din. Puyo tamon day ta kandila ti cake mo tamangan tayon. Mabisin ako na. Oops! Mabit lang. Oh, Oh, ay viiha. Itay na ka pala nga ururayan. Kunakit din o di ka makaumay. Ay, sana mabalin ajak umay, auntie. Oh, anya pala ang ururayan, Marco. Puyo tamon ti kandilam ta i-video ka. Ha? Ama. O sige, puyo tamon, iho. Sige. Yay! Happy birthday, Marco! oh, kat makantay nga rudan na taday. Hey, agun-unin ti siyan ko. Mabisin ako. Happy birthday, Marco. Oh, ato'y regalo kan ka. Anya tayo ito Ivy. Madamdaman ton nga lukatam. Ang mga nonyo daw ito ha. Amangan kit din no tay putod nga ima dara-dara. Anya? Aywan gayam. Ang mga nawan aramidam no bigat. Hmm? Showing itan ti part 2 di paborito ta a horror film. Kaya't mo ta intabuya. Ay, syempre abangak dayjay anya. Adda kami ditoy. Ang mga nalipatan niyo nga adda kami laang ditoy. Ha? Ni Auntie man? Malahos to pa'y laday ta. Mangantay kit din. Ang mga nobisin nyo laday ta. Miss F, pagtaangan kan managayat a pamilya. Makunak nga isunday toy ti kapapatgan asagot ti Diyos kanyak, kalpasan ti naunday a panawan ti rigat kan sakripisyo a nagdalanak. Pudno gayam ti kunada nga awan permanente, no kasano ti rigat a pagdaldalanam tayo ita, addan tulat tapan nakalepas na. Kat magunod tayo tinapintas a masakbayan. Aging galangan dito'y Miss F, kat pagyamanak unay, ti anos mo anang ibasa, kan nang iornos, para itipan nakaidrama, to'y surat ko. To'y pagayam mo, Marco. Ken ka pagayam, Marco. Awan ti tao asaan nga agdalan kadagiti pannubok ti biag. Kanayon tayo kumaalaglagipan ngano ada oras ti rigat adan tumat oras ti ginawa. Kas kunada nga rod habang may buhay may pag-asa. Awan permanente dito'y lubong. No itakat adda ka iti baba adan tumat oras nga adda ka iti ngato. Ngam oray no anyaman a klase ti panagbiag ti maragpat mo, sapay kuma, taag talinaed kalatta anapakumbaba. Alakastan pagayam, Marco, kat pagyamanak unay tiing ka pa nagsurat, dito'y programa tayo alagipti na palabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg.